Aningaasanik nunatsinniittup aappaagumoortup isumaqatiginninniutigileruttornerata nalaani Anda Uldum aningaasaqarnermut naalakkersuisutut sulinngiffeqarallartussanngorpoq. Imminut massakkut qinnutigivaat qaammatit pingasut sulinngiffeqarniarlugit. Qanorooq politikkikkut imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisoq Andreas Uldum uippakajaarnini, tassa stressernini pissutigalugu naalakkersuisutut qaammatini pingasuni sulinngiffeqartussanngorpoq. Allaffik una aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisup allaffia sapaatip akunnerata siulianili inoqanngilaq. Innuttaasut pisariaqartitaanik piviusunngortitserusukkatta. Tamanna peqquteqarpoq Andreas Uldumip uippakajaarnermik, tassa stressimik eqqugaanerminik kingunerisaanik suliunnaarallarnera. Imminut massakkut qinnutigivaat qaammatit pingasut sulinngiffeqarniarlugit. Kisianni ilaatigut sivitserneqarsinnaasarpoq taamaattut, tassa innuttaat peqqissilluarnissaanut uagut taamaallaat kissaapparput, aaqqilluarnissaa pisariaqartipparput. Tassa akiitsut erniai. Aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisoq Andreas Uldumip akisussaaffik tigugamiuk nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanngitsumik inissisimavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisunngornermini nunatta karsiata ingerlatsinermut sanaartornermullu 222 millionit koruuninik amigartooruteqarfiusoq Naalakkersuisut siuliiniit kingornuppaa. Tamannalu inuttaanut annertuumik akeqarpoq. Ila massakkut upernaammat takusinnaavarput aningaasaqarnermut inatsisissaq siulleq 15-imi taanna suliaripallappoq. Massakkut aamma 2016-imoortoq pimoorullugu suliaavaa, suliassat annertuut aatsitassarsiornerit iluanut tunngatillugu allallu akuuffigivai. Imaappoq sulerulunnikuuvoq. Tassa paasilluarsinnaavat? Paasilluarsinnaaqaaq. Aamma taamaakkat massakkut taamatut kissaateqarmat sulinngiffeqarniarluni soorunami erngerlunga akueriusariaqarpara. Nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanngitsumik inissisimavoq. Aningaasanut inatsisissatut 2016-imut siunnersuut naammassineqarnissaa Kim Kielsenimik qularineqanngilaq. Aningaasaqarnermut inatsit tassa sapinngilarput tassa tamaat novembarip 15-ianni naammassineqareertussaassasoq taanna siunnerfigivarput. Aamma taanna angissoorput. Pisoq pinartutut tiguneqarpoq. Inuuvoq allatulli aamma taamatut eqqigaasut tassa isiginngitsuusaarneqarsinnaanngilaq. Tassa suliassat allatulli tigusariaqarparput aamma mianerisassaasupilussuugami taanna qasitsinnaveersaarneqartariaqarami qasereeraluartoq tassani ingerlaannaq qasitsinneqartariaqannginnami. Taava akuerivarput sulinngiffeqarnissaannut tunngatillugu. Andreas Uldumip atorfia kiap akisussaaffigilissaneraa aqagu nalunaarutigineqassaaq. Kinamita aningaasaqarnermut naalakkersuisunngussavat? Utaqqiisaa aallartimmat. Taanna oqaatigisinnaanngilara massakkut aallarteqarpoq. Qaqugu oqaatigineqarsinnaava? Tassa aqagu ualikkut Inatsisartut immaqa ataatsimiinneranni tassani nalunaarutigineqarumaarpoq. Anda Uldumip sulinngiffeqarallarnerata nalaani kina Demokraatini siulittaasuugallassanersoq paasereerparput, tassalu Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Qujanaq. Randi, ullumikkut ulapingaatsiarpusi, akisussaafferujussuarmik tigusisussanngorputit, qanoq iliorniarpit? Tassa Demokraatininngaanniit anguniagarisagut aammalu siunnerfigut ingerlatiinnassavakka Andap ingerlannikuusai. Ataguli Anda Uldummi Demokraatini siorna januaarimi siulittaasunngorpoq, politikkikkullu sulinera takulaariartigu. Andreas Uldumip politikkikkut ingerlarnga atagu qivialaariartigu. Andreas Uldum Inatsisartuni 2009-mi ilaasortanngorpoq. Tassani Demokraatit naalakkersuisuutitaqalernermikkut Andreas Uldum sinniisussatut inissisimanini pissutigalugu Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Demokraatit siulittaasorisimasaat Jens B. Frederiksen januaarimi ukioq kingulleq siulittaasuunerminik tunuarpoq. Taamaasilluni Andreas Uldum Demokraatit siulittaasuattut inissilluni. Inatsisartuniiginnanngilarli. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut 2013-imi qinigaavoq. Taamaasilluni viceborgmesteritut siullertut inissilluni. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortatut 2014-imi sulinngiffeqalerpoq. Decembarimi aningaasaqarnermut naalakkersuisunngornini pissutigalugu. Andreas Uldum sulinngiffeqalernissi tikillugu qaammatini qulini nunatsinni atorfinni qaffasinnersaat ilaanni atorfimminiippoq. Randi Vestergaard Evaldsen, akisussaaffimmik annertuumik tigusisussanngorput. Tigusinissanik piareersimavit? Soorunalimi nuanninngilluinnaqqinnaartumik siulittaasunngorpunga massakkut pisut uku pillugit. Kisianni akisussaaffimmik piareersimavunga aamma akisussaaffik tigussavara Demokraatillu anguniagaat ingerlateqqillugit. Aperineqaravit siulittaasuugallarnissanni qanoq eqqarsarpit? Imatut eqqarsaatersuutiginngilara taamatut siullermik Antap peqqissinissaa taanna angorusukkatsigu kisianni soorunalimi akuersaarpunga. Tassa nangaasimanngilatit? Nangaanngilanga. Tassa imaattoq Inatsisartuni ukioq ataaseq missaa ilaasortaareerputit, tassalu politikkikkut piffissami sivisuvallaanngitsumi suleqataallutit. Suliassannut kivitseqataasinnaavit? Misigisimavunga kivitseqataasinnaallunga. Aamma misilittagakikkaluarlunga kisianni suleqatigilluarnikuugatta aamma Antalu, aammalu Antap akisussaaffik una aningaasaqarnermut tunngatillugu akisussaaffigereermagu uanga annertoorujussuarmik akisussaaffimmik aamma Demokraatininngaanniit tigusinikuuvunga. Taamaammat sillimalluinnaqqinnaarpoq aamma piareersimavunga akisussaaffimmik tigusinissannut. Tassa paasereerparput Anda taamatut killiffeqartoq, illit taanna suliassaq annertooq tigunissaanut qanoq iliorniarpit? Tassa politikkikkut uku anguniakkagut assigiikkamik, soorunalimi taakku ingerlatiinnassavagut aamma tunuliaqutigut ikiortigilluarpagut aammalu immitsinnut kaammattorluarluta. Pingaarnerpaavoq uagutsinnut massakkut Antap peqqissinissaa. Suliassanik iseriartuaarnissannut qanoq ikorfartorneqartigissuit? Tassa tunuliaquttatta 100 procentimik ikorfartorpaatigut aammalu tamatta immitsinnut nalunngilarput massakkut pisariaqartilluta aammalu ikioqatigiittariaqarluta. Tassa siulittaasuugallartussanngorputit, taamatut ullumikkut ulloq ulapaarfigingaatsiarsimavoq, qanoq issimava? Nuanninngitsunik soorunalimi ulikkaarpoq, misigissutsikkut tamatta aamma attorteqqavugut, kisianni nalunnginnatsigu aamma Antap suut anguniagarinerai soorunalimi akisussaaffik tamatta Demokraatiniit tiguarput aammalu ingerlateqqissallugit. Tassa imaattoq siulittaasunnguallalerputit, alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa alloriarnerup tullia unaassaa Antap peqqissinissaa Antallu siulittaasutut uteqqinnissaa. Illimmi sulinissat? Uanga sulinissara Antap uku sulissutiginikuusai aammalu Demokraatit anguniagai uanga ingerlateqqissavakka siulittaasuuninni. Randi, aatsitassarsiornermut naalakkersuisunngussuit? Oqaatigisinnaanngilakka qanoq inissinnissai, kisianni aqagu isumannaarumaarput qanoq inissinnissai taakku. Tassa isumaqatigiinnissaq taanna inissittussaassooq, illit aperineqassagaluaruit tunuarsimaassuit? Aqagu taakku akissutissarsiumaarpasi qanoq inissinnissai, oqaaseqarfigisinnaanngilakka massakkut. Aperineqaruit akuersissuit? Akuersissaanga aperineqaruma. Qujanaq takkukkavit. Taavalu allamut, ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivitsorneqarmat 2016-imi angallannissamut pilersaarutit allannguuteqanngillat. Neqerooruteqartitsisoqannginnerali Kujataani angallanniarnikkut ajornartorsiorfiusumi uggorineqarpoq. Ullumikkut Kujataa sermernermat silaannakkut angallassisutit Bell 212-it aallarnissaraluat kinguaqattaarpoq. Nanortalimmiut Qaqortumiit angalarusuttut aallarnissaat kinguaqattaarpoq. Sapernittunerilu taamatut. Soorlu kuasii maannakkut silaqqikkaluaqaaq suli pillugu sermernerami unitsikkallarpatigut. Taamaammat Kujataamiut Nanortalimmiullu angallassinerup allanngornissaanik suli kissaateqartuarsinnarput. Tassami qanga kularlisanngortariaqaraluarpoq angalaniartartut uummannarunarigami. Tassani ukiup tulliani angallassinissat qulakkeerneqarnerat borgmester Jørgen Wæver Johansenip qujamasuutigigaluarlugu neqeroorutitsisoqannginnera uggornartuutippaa. Tassa isumaqarama neqeroorutitsigaanni taavalu neqeroorusuttut periarfissikkaanni sapinngisamik pitsaanerpaamik tamanut angusaqarfiusartoq. Ataavarnerusumik angallanneq aaqqiissuteqarfigineqassasoq Kujataamiut kissaatiginartippaat. Ukiumut ataasiinnavimmut taamatut sivitsuisaqattaarnerit piunnaarlugit immaqa ukiunut tallimanut qulinulluunniit siumut tikkuussisinnaasunik nunatsinni taamatut isumaqatigiissusiortarnissat taakkua siunnerfiusariaqarput. Air Greenlandip saniatigut allanik neqeroortoqarsinnaanera aamma takorusunneqaraluarpoq. Maannakkut ila pissutsitoqqat ingerlatiinnarneqarput ukiumi ataatsimi sivitsuinikkut naluarpullu allanik soqutiginnittunik neqeroorussamaartoqaraluarsimanersoq. Taannalu assorujussuaq uggornarteqarpoq. Kujataanilu angalaniarnikkut ajornartorsiorfiusumi 2017-imiit angallassineq qanoq isikkoqalissanersoq angalasartut pissangallutik utaqqiinnartariaqassavaat. Iluarsaqqunaruaqaat. Pingaartumik asimut eqqartartarneruvoq minaqunarnermut. Naalakkersuisulli neriorsuutertik piviusunngortissagaat neriuutigineqarpoq. Soorunami naalakkersuisut taamatut neriorsuimmata naatsorsuutigisariaqarpoq aamma suliaq taamatut ingerlanneqarumaartoq. Air Greenlandip Arctic Umiaq Linellu namminersorlutik oqartussanut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaat najoqqutaralugu nunatta kujataa Tunu Qeqertarsuullu Tunua angallaviupput. Naalagaaffeqatigiinnerup atuartitsissutigineqarnissaa danskit ministeriata kissaatigaa. Naalagaaffeqatigiinnerli pillugu atuartitsinermi suut atuartitsissutigineqarnissaannut tigussaasumik piumasaqaateqartitsinissaq danskit ilinniartitaanermut ministeriata itigartippaa. Danmarkimi atuartut naalagaaffeqatigiinnermi pissutsit pillugit annerusumik ilisimasaqartariaqalerput ilinniartitaanermut ministeri Ellen Trane Nørby isumaqarpoq nangillunilu. Ministeritut tamanna sulissutiginiarpara. Naalagaaffeqatigiinnerup nunanut avannarlernut sanilliullugu annerusumik ilaatinneqannginnera tupaallaatigaara. Ilinniartitaanermut ministerip Folketingimi partiini tapersersortissarsiorumavoq. Ilikkagassatut anguniagassanik pingaarnernik nutarterisoqaqqilerpat naalagaaffeqatigiinneq ilanngutsikkumallugu. Tamannali qaquguorpiaq pissanersoq nalunarallartoq ministeri ilisimatitsivoq. Kangilinnguani sakkutooqarfiusimasup salinneqarnissaanut atatillugu suliffeqarfiit tallimat avataaneersut maanna neqerooruteqartinneqartussanngorput, aviisi Bryggeriets Dagblad taama allaaserisaqarpoq. Sanaartugassanik suliassinneqartartut sisamat Danmarkimeersuupput ataaserlu USA-minngaanneersuulluni. Suliffeqarfiit pineqartut Kangilinnguaneeqqammerput saliisoqarnissaanut suliassat suunersut pillugit paasisassarsioqqammerlutik. Saliinissamut decembarip aallaqqaataa ilanngullugu neqerooruteqartoqassaaq ukiorlu naatinnagu toqqaasoqassalluni. Saliinissallu aappaagu maajimiit aallartinneqarpata ukiut marluk pingasulluunniit sivisutiginissaa naatsorsuutigineqarpoq. Saliinissaq 150 aamma 300 million koruunit akornanni akeqassangatinneqarpoq. Qujanarujussuaq. Tupaallaqqapput qujamasullutillu. Peqatigiiffik Meeqqat Ikiortigit arfininngormat katersuiniarmat millionit missaannik katersorneqarput. Tamannalu aaqqissuisunit nuannaarutigineqarpoq. Katersiniarneq 2015 aallartissinnaanngorparput. Nuna tamakkerlugu KNR TV-kkut arfininngormat katersuiniarput. This could be the beginning of a hit, but not as we know it, but not as we know it. Qaammatillu arfineq-pingasut piareersaatit assigiinngitsut ulapputigaat. Aningaasallu isertinneqartut naammagisimaarpaat. Vi er fuldstændig overvældet over, hvor meget vi har fået ind, og hvor mange Tupallaatigisorujussuuarput taama amerlatigisut isertissimagatsigit, sianguttullu taama aamma amerlatigisimammata. Unnuk qanoq ingerlava? Nuanneq, ulapinnaqaaq. Assorsuaq uanga Avannaamiut nunaqarfinninngaanniit tapiillattaartut oqaluullattaarpakka, nuannersorujussuupput. Suliffeqarfiit aamma katersuiniarnermut tapersersuipput. Nunafondimit qassimit tapiinniartoq. 50.000 kroner. 50.000? Ersartaaterujussuarnersugut. Aningaasat katersuiniarnermi isertinneqartut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut Atugarisaat pitsaanerulersinnissaannut suliniummut atorneqassapput. Grønlandsbanken qassinimmik nassarlusi maanngarpisi? 20.000. 20.000 kroner, Grønlandsbanken. Ersaattaaterujussuarniarsigit. Meeqqat angajoqqaaminni najugaqarunnaarsimasut angajoqqaatillu nuannersumik misigisaqartittarnissaannut suliniuteqarnermi piareersaatinut aningaasat atorneqassapput. Tjekki allaq tigulereerikatapparput. Qujarusupput, nuanneqaaq. Kusanaq. Jeg vil gerne sige tusind tak til hele Grønland. Kalaallit Nunaanniittunut tamanut uunga tapersersuisimanerannut qujarusuppugut. Russit timmisartuata arfininngormat ullaakkut nakkarnera suli nassuiaatissarsineqanngilaq. Inuit 224 toqutaapput. Egypteni qulaallugu russit timmisartuata sooq nakkarnera isumaliortitsingaatsiarpoq. Russit timmisartumik angalatitsiviat malillugu timmisartoq teknikkikkut ajoquteqanngilaq. Ajutoorneq ajortumeerinninnianik peqquteqarnersoq isumaliutigineqarpoq. Timmisartup nalunaarsuutaanik boksinik qernertunik misissuisoq oqarsimaneragaavoq russit timmisartuat avataaniit eqqorneqarsimanngitsoq. Egyptenimi timmisartup nakkartup issimasuinik timmisartoq inuit 144 timaannik assartuisoq Ruslandimi Sankt Petersborgimut mippoq. Issimasut 224 tamarmik ajunaarput. Ey ömrünü bir gayeye vakfeyleyen insan! Tyrkiamiut ataasinngormat ullaakkut makikkamik qularutigineqanngilaq parti ataaseq nunami tassani pissaaneqarnerpaajusoq. Islamisiortut partiata AKP-p ajugaanerani præsident Erdogan aamma nukittunerulersinneqarpoq. Ataasinngormat ullaakkut taasissutit tamangajammik kisinneqarsimalermata AKP-p taasissutit 50 procentii pallillugit taaneqarsimanini Inatsisartuni amerlanerussuteqarluarneq qulakkeerpaa. Tyrkiami kingullermik qinersisoqarmat qaammatit tallimaannaat qaangiupput. Tassani AKP-p amerlanerussuteqarnini annaavaa kurderinik tapersersuisoq HDP pernaammik Inatsisartunut qinigaasoq. HDP kinguarialaarpoq kisianni taasissutinik 10 procentinik qaffasitsigisunik killiliussaq angullugu. Taava naggataarnersiornermut Arctic Commandomi, tassa Issittumi sakkutuut 2012-imili pilersinneqarmat siuttuuffigaa. Ukiunilu 40-ni sakkutuuni sulereerluni generalmajori Stig Y. Nielsen tallimanngormat naggataarpoq. Inuppassuit takkussuupput uniformilersorsimallutik. Una angut inuulluaqquniarlugu. Så det har jeg det helt fint med. Ajorinngilara. Issittumi sakkutuut 2012-imi pilersinneqarpoq. Tassani Kalaallit Nunaata Savalimmiullu sakkutuui ataatsimoortinneqalerput. Stig Y. Nielsenilu pisortanngortinneqarluni. Vi er jo ret spredt, altså over hele Grønland, Færøerne og Kalaallit Nunaat tamakkerlugu Savalimmiuni Danmarkimilu siammaqqavugut. Taamaammat attaveqatigiinneq ataatsimuussuserlu pitsaasumik ingerlannissai unammillernarsimavoq. Ukiuni 40-ni sakkutuuniinermini sumiiffinni assigiinngitsorpassuarni sulisimavoq. Ilaatigut Afghanistanimi kingullermillu Kalaallit Nunaanni. Jamen, det har været helt fantastisk, altså. Nuannersimaqaaq, pinngortitaq piorsarsimassuserlu nuannareqaakka, taakku maqaasissaqaakka. Så det kommer jeg til at savne. Uaguttaaq maanngaanniit nutaarsiasseereeratta silamik ilimasaarut tullinnguuttussanngorpoq. Silassamillu atuaasortaarput Sara Jakobsen saqqummiilerpoq, unnussiorluarisilu.